upādānīyaṃ ca dhammaṃ paṭicca. Abyākato 'nupādinnupādānīyo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā nava avigatena vā. Kusalo 'nupādinnupādānīyo dhammo kusalatā 'nupādinnupādānīyatā dhammatā hetupaccayena paccayo. Akusalo 'nupādinnupādānīyo dhammo akusalatā 'nupādinnupādānīyatā dhammatā hetupaccayena paccayo. Abyākato 'nupādinnupādānīyo dhammo abyākatā 'nupādinnupādānīyatā dhammatā hetupaccayena paccayo. Kusalo 'nupādinnupādānīyo dhammo kusalatā 'nupādinnupādānīyatā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Akusalo 'nupādinnupādānīyo dhammo akusalatā 'nupādinnupādānīyatā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Abyākato 'nupādinnupādānīyo dhammo abyākatā 'nupādinnupādānīyatā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā satta ārammaṇena vā avigate ekadatā kusalaṃ 'nupādinna 'nupādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo 'nupādinnupādānīyo dhammo uppajjati hetupaccayā, byākataṃ 'nupādinna 'nupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca. Abyākato 'nupādinnupādānīyo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā dve avigate dve. Akusalaṃ saṅkiliṭṭhasaṅkileśikaṃ dhammaṃ paṭicca. Akusalo saṅkiliṭṭhasaṅkileśiko dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā ekaṃ avigate ekaṃ. Kusalaṃ asaṅkiliṭṭhasaṅkileśikaṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo asaṅkiliṭṭhasaṅkileśiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Abyākataṃ asaṅkiliṭṭhasaṅkileśikaṃ dhammaṃ paṭicca. Abyākato asaṅkiliṭṭhasaṅkileśiko dhammo uppajjati hetupaccayā, kusalaṃ asaṅkiliṭṭhasaṅkileśikañca abyākataṃ asaṅkiliṭṭhasaṅkileśikañca dhammaṃ paṭicca. Abyākato asaṅkiliṭṭhasaṅkileśiko dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā pañca avigate pañca. Kusalaṃ asaṅkiliṭṭhaasaṅkileśikaṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo asaṅkiliṭṭhasaṅkileśiko dhammo uppajjati hetupaccayā, abyākataṃ asaṅkiliṭṭhaasaṅkileśikaṃ dhammaṃ paṭicca. Abyākato asaṅkiliṭṭhaasaṅkileśiko dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā dve avigate dve. Kusalaṃ savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā, akusalaṃ savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Akusalo savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā, abyākataṃ savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Abyākato savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi ārammaṇe tīṇi avigate tīṇi. Kusalo savitakkasavicāro dhammo kusalatā savitakkasavicārassa dhammatā hetupaccayena paccayo. Akusalo savitakkasavicāro dhammo akusalatā savitakkasavicārassa dhammatā hetupaccayena paccayo. Abyākato savitakkasavicāro dhammo abyākatassa savitakkasavicārassa dhammatā hetupaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava avigate tīṇi. Kusalaṃ avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo avitakkavicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā, abyākataṃ avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca. Abyākato avitakkavicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve, avikkate dve. Kusalaṃ avitakkavicāraṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo avitakkavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Abyākataṃ avitakkavicāraṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato avitakkavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ avitakkavicārañca abyākataṃ avitakkavicārañca dhammaṃ paṭicca, abyākato avitakkavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca, ārammaṇe dve, avikkate pañca. Kusalaṃ pītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ pītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ pītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe tīṇi, avikkate tīṇi. Kusalo pītisahagato dhammo kusalassa pītisahagatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalo pītisahagato dhammo akusalassa pītisahagatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Abyākato pītisahagato dhammo abyākatassa pītisahagatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe nava, adhipatiyā satta, anantare pañca, avikkate tīṇi. Kusalaṃ dukkhasahagatā dhammaṃ paṭicca, kusalo dukkhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ dukkhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo dukkhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ dukkhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato dukkhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe tīṇi, avikkate tīṇi. Kusalaṃ upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi, avikkate tīṇi. Akusalaṃ dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, avikkate ekaṃ. Akusalaṃ bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, avikkate ekaṃ. Kusalaṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Abyākataṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbañca, abyākataṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbañca dhammaṃ paṭicca, abyākato neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṅkhittaṃ. Hetuyā pañca, avikkate pañca. Akusalaṃ dassanena paṭhamāhetukaṃ paṭhamaṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, avikkate ekaṃ. Akusalaṃ bhavanāya pāṭavahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo bhavanāya pāṭavahetuko dhammo uppajjati hetupaccayo. Hetuyā ekaṃ avigate ekaṃ kusalaṃ neva dassanena na bhavanāya pāṭavahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo neva dassanena na bhavanāya pāṭavahetuko dhammo uppajjati hetupaccayo. Hetuyā saddhārammaṇe dve avigate sadda, avigate avigate sadda. Kusalaṃ āsayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo āsayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayo. Akusalaṃ āsayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo āsayagāmino dhammo uppajjati hetupaccayo. Hetuyā dve avigate dve. Kusalaṃ apacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo apacayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayo. Abyākataṃ neva āsayagāminaṃ pacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo neva āsayagāmino apacayagāmino dhammo uppajjati hetupaccayo. Abyākataṃ neva āsayagāminaṃ pacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato neva āsayagāminaṃ pacayagāmī dhammaṃ uppajjati hetupaccayo. Hetuyā ekaṃ avigate ekaṃ. Kusalaṃ diṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo diṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayo. Abyākataṃ diṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato diṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayo. Hetuyā dve avigate dve. Abyākataṃ adiṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato adiṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayo. Hetuyā ekaṃ avigate ekaṃ. Kusalaṃ neva diṭṭhānadiṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo neva diṭṭhānadiṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayo. Tīṇi. Akusalaṃ neva diṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo neva diṭṭhānadiṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayo. Tīṇi. Abyākataṃ neva diṭṭhānadiṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato neva diṭṭhānadiṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayo. Tīṇi. Hetuyā nava avigate nava. Kusalo neva diṭṭhānadiṭṭho dhammo, kusalassa neva diṭṭhānadiṭṭhassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā satta ārammaṇe nava avigate 13. Kusalaṃ parittaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo paritto dhammo uppajjati hetupaccayo. Kusalaṃ parittaṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato paritto dhammo uppajjati hetupaccayo. Kusalaṃ parittaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo paritto ca abyākato paritto ca dhammā uppajjanti hetupaccayo. Akusalaṃ parittaṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo paritto dhammo uppajjati hetupaccayo. Tīṇi. Abyākataṃ parittaṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato paritto dhammo uppajjati hetupaccayo. Kusalaṃ parittañca abyākataṃ parittañca dhammaṃ paṭicca, abyākato paritto dhammo uppajjati hetupaccayo. Akusalaṃ parittañca abyākataṃ parittañca dhammaṃ paṭicca, abyākato paritto dhammo uppajjati hetupaccayo. Hetuyā nava ārammaṇe tīṇi avigate nava. Kusalo paritto dhammo, kusalassa parittassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Tīṇi. Akusalo paritto dhammo, akusalassa parittassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Tīṇi. Abyākato paritto dhammo, abyākatassa parittassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalo paritto dhammo, kusalassa parittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā satta ārammaṇe nava avigate 13. Kusalaṃ maggataṃ dhammaṃ paṭicca, Kusalo maggato dhammo uppajjati hetupaccayā. Byākataṃ maggataṃ dhammaṃ paṭicca byākato maggato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve ārammaṇe dve avikkate dve. Kusalaṃ appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo appamāṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato appamāṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve avikkate dve. Kusalaṃ parittāramaṇaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo parittārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ parittārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo parittārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ parittārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato parittārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi avikkate tīṇi. Kusalaṃ maggatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo maggatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ maggatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo maggatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ maggatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato maggatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi avikkate tīṇi. Kusalaṃ appamāṇārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo appamāṇārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ appamāṇārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato appamāṇārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve avikkatā dve. Akusalaṃ hīnaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo hīno dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ avikkate ekaṃ. Kusalaṃ paṭicca dhammaṃ paṭicca kusalo majjhimo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ majjhimaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato majjhimo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ majjhimaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo majjhimo abyākato majjhimo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Abyākataṃ majjhimaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato majjhimo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ majjhimañca abyākataṃ majjhimañca dhammaṃ paṭicca abyākato majjhimo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ majjhimaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo majjhimo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Abyākataṃ majjhimaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato majjhimo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇe dve avikkate pañca. Kusalo majjhimo dhammo kusalassa majjhimassa dhammassa hetupaccayena paccayo tīṇi. Abyākato majjhimo dhammo abyākatassa majjhimassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalo majjhimo dhammo kusalassa majjhimassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo majjhimo dhammo abyākatassa majjhimassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato majjhimo dhammo abyākatassa majjhimassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato majjhimo dhammo kusalassa majjhimassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā cattāri ārammaṇe cattāri avikkate satta. Kusalaṃ paṇītaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo paṇīto dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ paṇītaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato paṇīto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve avikkate dve. Akusalaṃ micchattaniyataṃ dhammaṃ paṭicca akusalo micchattaniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ avikkate ekaṃ. Kusalaṃ sammattaniyataṃ dhammaṃ paṭicca kusalo sammattaniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ avikkate ekaṃ. Kusalaṃ aniyataṃ dhammaṃ paṭicca kusalo aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ aniyataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ aniyataṃ dhammaṃ paṭicca kusalo aniyato ca abyākato aniyato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Akusalaṃ aniyataṃ dhammaṃ paṭicca akusalo aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Abyākataṃ aniyataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ aniyatañca abyākataṃ aniyatañca dhammaṃ paṭicca abyākato aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ aniyatañca abyākataṃ aniyatañca dhammaṃ paṭicca abyākato aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava, ārammaṇe tīṇi, avikkate nava. Kusalo aniyato dhammo kusalassa aniyatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Tīṇi. Akusalo aniyato dhammo akusalassa aniyatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Tīṇi. Abyākato aniyato dhammo abyākatassa aniyatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā satta, ārammaṇe nava, avikkate 13. Kusalaṃ maggārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo maggārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Avikkataṃ abyākataṃ maggārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato maggārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve, avikkate dve. Kusalaṃ maggahetukaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo maggahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, avikkate ekaṃ. Kusalaṃ maggādhipatiṃ dhammaṃ paṭicca kusalo maggādhipati dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ maggādhipatiṃ dhammaṃ paṭicca abyākato maggādhipati dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve, avikkate dve. Kusalo uppanno dhammo kusalassa uppannassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā satta. Kusalo paccuppanno dhammo kusalassa paccuppannassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā satta. Hetuyā satta. Kusalaṃ atītārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo atītārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ atītārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo atītārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ atītārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato atītārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi, avikkate tīṇi. Kusalo atītārammaṇo dhammo kusalassa atītārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalo atītārammaṇo dhammo akusalassa atītārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Abyākato atītārammaṇo dhammo abyākatassa atītārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe nava, avikkate tīṇi. Kusalaṃ anāgatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo anāgatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe tīṇi, avikkate tīṇi. Kusalo anāgatārammaṇo dhammo kusalassa anāgatārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe nava, avikkate tīṇi. Kusalaṃ paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo paccuppannārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe tīṇi, avikkate tīṇi. Kusalo paccuppannārammaṇo dhammo kusalassa paccuppannārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalo paccuppannārammaṇo dhammo akusalassa dhammassa paccuppannārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Abyākato passuppannārammaṇo dhammo, abyākatassa passuppannārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe ca avigate tīṇi. Kusalaṃ ajjhattaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ajjhatto dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Akusalaṃ ajjhattaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ajjhatto dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Abyākataṃ ajjhattaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato ajjhatto dhammo uppajjati, hetupaccayā